Habe hoyu ṅwana a tshi pfhi ndi ene ro lavhelela uri ndi ene ane a ḓo dzhena vha khosi, ho mbo ḓi bvelela ṅwana we a vha o dzumbiwa na mme awe. Havha vhaṅwe vhafumakadzi vhaṱuku vha tshi ḓa vha wana vha vho dzhia uri hafha fhethu heyi khosi yo vha i si na vhafumakadzi kana yo lovhelwa. Vha tshi fheledza vha tshi fheledza vha ḓo pfha vha tshi ri riṋe ri vha tshienda ṋamusi, mutuli ri ḓo u wana phanḓa. Arali ra tou sedza vhuhosi hoṱhe hune ya khou vhusa zwino sa zwe vha vhudzisa zwone, vha ḓo wana uri uri vha wane vhuhosi vho ya vha mala muḓini wa khosi, vha nga mala khadzi mufumakadzi ane a ḓa u beba khosi u funa u maliwa nga thundu ya dzekiso, zwine zwa katela kholomo dza u mala mufumakadzi ane a ḓo ḓa a beba khosi.